antuk galah sané sampun kapica ring déwék titiang. Inggih. Ida dané sareng sami, utaminipun majeng ring angga tim juri sané dahat kusumayang titiang, para guru miwah atiti sané wangiang titiang, punika taler para pamilet Utsawa Pidarta Basa Bali sané dahat tresna sihin titiang. Sadurung titiang matur-matur, pinih riin ngiring sareng-sareng ngaturang suksmaning manah majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, malarapan antuk pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Titiang rumasa bagia pisan, riantukan prasida masadu ajeng sareng ida dané ring galahé sané becik puniki. Sadurungnyané, ngiring sareng-sareng ngaturang suksmaning manah majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Santukan sangkaning asung kerta wara nugrahan Ida, titiang, punika taler ida dané sareng sami prasida mangguh karahayuan. Ring galahé sané becik puniki, titiang jagi ngaturang pidarta sané mamurda Sutindih ring Basa Bali. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Mawit saking murda punika, pinih riin titiang jagi ngaturang indik kahanan basa Baliné sané mangkin. Ngranjing ring abad 21 puniki, sané ketah kabaos era global, jatma Baliné akéh pisan katibén pikobet miwah panglimbak sané patut yatnain. Bali, wantah pulau sané sampun kaoktah kantos dura negara, sané kantun kukuh ngamangguhang tata krama adat miwah budaya. Adat miwah budaya Bali punika kantos mangkin kantun rajeg, madasar antuk agama Hindu sané kaiket olih basa, aksara, miwah sastra Bali, tur nglimbak ring désa-désa pakraman. Sakéwanten, yéning selem mangkin, kawéntenan basa Bali pinaka basa ibu sampun sayan-sayan rered. Napi ké mawinan titiang matur sapuniki? Minab ida dané sampun uning. Rikala jagaté sampun kabaos maju, miwah kawéntenan téknologiné sané sayan nglimbak, basa Bali sayan katinggal olih para jatma Bali. Nénten ja para yowana kémanten sané sayan arang mabasa Bali. Sang atua, sakadi reramanipun, durung majanten pacang ngawigunayang basa Bali. Yéning kawéntenan basa Bali sayan mabingsir ngantos padem, ajerih manah titiang. Napi ké jagat puniki kantun kabaos Bali? Napi malih wénten tetamian marupa lelepihan sané kabaos lontar? Sapunapi ngresepan, yéning basanipun sampun nénten pada kauningin malih? Pastika sampun cihna Bali druéné sayan matinggal ical, santukan pratisentanané lipia ring basa ibu, basa kawitan, basa Bali sané dahat mautama. Maosang indik anggén basa Bali ring aab jagaté sané mangkin, sayuwakti pisan, sakadi sampun pada kauningin sareng sami. Napi malih sareng anom-anomé, nénten gaul kabaos. Titiang néwék ngrasayang naler. Rikala mapupul sareng timpal-timpal ring sekolah, setata nganggén basa Indonesia. Mataken nganggén basa Bali, kacawis nganggén basa Indonesia. Ngantos madrebé manah maboya titiang ring basa Bali sané rajeg riwekas. Napi malih, mangkin matumpi karnan saking pamréntah, ngamedalang panglimbak kurikulum pendidikan sané kabaos Kurikulum 2013. Kurikulum puniki sayan ngawinang basa Baliné katingal olih para jadma Baliné. Santukan ring kurikulum puniki, peplajahan basa daerah utaminnyané basa Bali kaicalang utawi nénten kaplajahin malih ring sekolah-sekolah sané wénten ring Bali. Minab nénten makéh sané uning. Peplajahan basa Bali sampun dados peplajahan wajib, mawit saking masa penjajahan Belanda, kirang langkung warsa 1910 ring Singaraja. Punika mawinan, sané mangkin iraga sareng sami patut ngamedalang usaha mangda kawéntenan basa Bali ring jagat Baliné sayan limbak. Tri Semaya prasida dados dasar anggén nincapang rasa urati para jadma Baliné ring kawéntenan basa Bali. Tri Semaya inggih punika wénten tetiga. Sané kapertama, Atita. Atita nénten ja lian anu karma wasanané nguni. Yén irereh paindikannyané sareng sejarah, kawéntenan basa Baliné sané mangkin nénten prasida kapasahang sareng sejarah panglimbak agama Hindu miwah Buddha ring Indonesia. Sané kaping kalih, wartamana. Wantah manut pamargi sané limbak mangkin. Risampuné uning kawéntenan basa Baliné nguni kantos mangkin, sapatutnyané para jadma Baliné madué pidabdab ngrajegang basa Bali sané kadasarin antuk tatwa agama miwah darsana Bali sané sampun katamiang olih para lingsiré. Silih tunggil usaha sané prasida tincapang ring angga soang-soang minakadi rasa jengah miwah mamengkung. Rasa jengah nénten ja lian wantah nangiang rasa bangga ring angga soang-soang. Miwah mametuang rasa sutindih ring basa Bali, santukan iraga sampun madué basa sané kalintang luih. Yéning sampun rasa bangga tur sutindih ring basa Bali, metu pikayunan jengah, yéning nénten prasida mabasa Bali. Sampunang ngangken dados anak Bali, yéning nénten midep mabasa Bali. Sasampuné madué rasa jengah, dulurang pikayunan antuk mamengkung. Sampunang mamengkung sané maparekan. Mamengkung sané aturang titiang puniki nénten lian wantah mamengkung antuk sarahina nganggén basa Bali rikala mabebaosan. Sané pinih untat, nagata. Puniki paindikannyané sareng pamarginé riwekas. Sané mangkin, iraga mangda tetep sakadi puniki, patut dahat ngamiletin tur ngeténin kawéntenan sané muah punika. Santukan sané muah punika kabaos langgeng. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Basa Bali wantah taksun jagat Baliné. Punika mawinan titiang pisan purun nanginin ida dané sareng sami ngiring, ngiring kukuhang budaya ragané malarapan antuk ngrajegang basa Bali. Walter Spies, pinaka silih tunggil seniman saking Jerman sané urati pisan ring kawéntenan budaya Baliné maosang, Bali without culture and art are nothing. Bali, yéning nénten wénten budaya miwah seni, nénten prasida dados Baliné sané mangkin. Napi malih, yéning kawéntenan basa Bali sayan magingsir ngantos padem. Pastika Bali nénten prasida malih dados genah sané katuju olih para tamu negarané. Inggih, ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sadurung titiang muputang atur, wawanin titiang malih. Mangda iraga sareng sami pinaka krama Bali, napi malih para yowana. Mangda sayuwakti ngrajegang Bali, malarapan antuk nganggén basa Bali. Lianan malih, para yowana mangda setata seneng mlajahang raga, ngresepang daging-daging sastra Baliné sané utama. Sapunapi mangda prasida ngresepang daging sastra? Nénten lian antuk sutindih miwah teleb ring basa, aksara, miwah sastra Bali. Inggih para panuréksa sané singgihang titiang. Punika taler para pamiarsa sami sané wangiang titiang. Wantah asapunika pidarta sané prasida aturang titiang ring galahé sané becik puniki, dumugi wénten pikenohnyané. Dahat suksma aturang titiang, santukan ida dané sampun lédang miarsayang daging atur pidartan titiang. Yéning wénten basa-basita atur titiang sané nénten munggah ring kayun, titiang lungsur geng rena sinampura, duaning punika sami metu saking kawimudan padéwékan titiang. Inggih, pinaka pamuput atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi.